Яңы йыл алдыннан Башҡортостанда кибеткәштәләрендә хаҡ артыуы күҙәтелә. бер аҙнасендә йомортҡа һәм алма өс процентға киммәтләнгән. Тәүгеһенең уданаһы уртаса 60 һум тораа, бер килограмм алма 76 һум тирәһәм. Кәбеҫтә һуған кишергә хаҡ бер ярым ике процентға артған. Хәйер ярмалар май һөт шәкәр һәм балыҡ хаҡтары бер кимәлдә ҡалған. Яңы йыл яҡынайған һайын байрамдың төп символы шыршы урлаусылар һаны ла күбәйә. Башкортостан полицияһы әле 24 районында 40 ошондай осрақта сықлаған. Улар бойынса 13 енәйәт эше қоҙғатылған. Эске эштәр министрлығынан хәбәр итеүҙәренсә төбәктә шыршы операцияһы бара. Хуқу хаҡлаусылар юлдарҙа ылыҫлы ағас тейәгән автомобилдәрҙе тикшерә. Бынан тыш қала урамдарында шыршы нөктәләрендә документтарҙы ҡарайҙар. Канунһыҙ ағас ҡырҡыусыларға штрафтар ҡаралған. Физик шәхестәр өсөн ул быйыл өс меңдән биш мең һумға тиклем, вазифалы кешеләр өсөн егерме меңдән илле меңгә тиклем. һәм юридик шәхестәр өсөн ике йөҙ меңдән биш мең һумға тиклем барып етә.